Nihin ni caan tiang kan nunnak a kilveng i lam kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Minung hi vialte a biakinn thiang chungah an hruaitu hna kan biakmi kan Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi Laitlang i Pathian rian caan tawite ka rak ṭuan chungah hin ka ton ning le ka zumh ning cu hitin a si. Thinlung tak deuh tein Pathian lei kar ka hlan deuh i ka van i pek deuh tikah hin caan tete hi ka ton khun le sawmtu tete ka nei khun tiin a ka hmuh ning a si. I nihin ni caan ah hin ruah lo pin hi bantuk caan sunglawi ka van hmuh ve tikah hin Pathian nih hin kei hi keimah lei ah hin thazaang chuah deuh ve seh, kar hlang deuh ve seh law ti hi a ka duhpiaknak si ko lai ti kha ka zumh ning a si. Cucaah cun hleice in tuzing caan ah caan a ka petu kan pastor te le worship committee nan cungah hin lawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ka van duhmi a si. I Nihin ni caan ah hin tuzing caan ah hin nannih he ruahṭi awkah thinlung a chuak ngaingaimi ka nei i cucu tlangtar bantukin kan bulletin zong khan kan ṭial cang i hi na umnak hmun na umnak hmun hi nai theih maw nai hngal maw ti khi ka tlangtar cu siseh law a phi ka hei chuah khawh lo hmanh ah khan ke lungsau thinfual in ngaihpiak le thlarau tu nih fiannak in pe ko hna seh ti zong kha chim ka van duhmi si. Cu ka tlangtar cu fiang deuh le sau deuh i ka van chim a si si ahcun Pathian nih a Khrihfabu chung i an chiahnak ah hin na umnak hmun, ka umnak hmun hi kai theih maw, kan i theih maw ti kha a si ko ti kha a chim ka van duhmi a si. Cathiang Cathiang kan rel colh ko hna lai. Ah. Siangpahrang pakhatnak, siangpahrang pakhatnak a ngan a ngan pasarih a hme ah sau deuh in ka van rel lai. A hme 48 in a ka duhnak tiang kha ka van rel ko lai. Cuticun Solomon nih biakinn chung i a ummi umkheng vialte cu a ser hna. Sui biakṭheng hun camcinmi changreu ca i sui cabuai, sui thiang in sermi meivannak tung, cungchin hmunthiang hmai i chaklei kam ah panga, thlanglei kam ah panga a ummi hna kha, pangpar hna, meiinn hna, cengceh hna, sui in sermi hna kha, hrai hna, meihmihnak hna, khengkuar hna, zihmui caikheng tete hna, mei luahnak hna, sui thiang in sermi hna kha. Cun innchung cungchin thiang bik hmun innka ca i sui kapza hna le biakinn ṭuangpi innka hna sui kapza hna. A bawmtu dingah Korin kuat khatnak. Korin kuat khatnak a ngan 12 Korin kuat khatnak a ngan 12 ah 28 in ka van rel ṭhan rih ko lai. Korin kuat khatnak a ngan 12 28 in. Cu bantukin Khrihfabu chungah hin Pathian nih mi cu an umnak hnga ding cio ah khan a chiah hna. A hmasa bik ah lamkaltu pawl, a pahnihnak ah profet pawl, a pathumnak ah cawnpiaktu pawl, cu hna a hun zultu ah khuaruahhar a tuahtu pawl, cu hna a hun changtu ah damter khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi bawmh khawhnak pek a simi pawl, asiloah mi hruai khawhnak pek a simi pawl, asiloah holh theih loin holh khawhnak pek a simi pawl. Ah, khatiang kha van rel ko rih ning law. Ah, cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. A biathiang ah kal colh ko hna sih law. Hi a caan ahcun biakinn ti zong ka van ti lai i a caan ahcun a Khrihfabu ti zong kha ka van chim te ko lai. Sihmanhsehlaw ka chim duhnak kha ai khat ko ti zong kha ruahpiak thiam dingin zaangfah ka van in nawl hna. I biakinn timi hi cathiang kan zoh tikah hin biafang pathum in a hman i a hmanmi kha kan hmuh. Cu biafang pathum hna cu hmun le caan kha an nei cio. I Sihmanhsehlaw cu biafang pathum hna cu atu ah hin hman an si ti lo, an dih cang ti zong kha ka chim duhmi kha a si hlei lo i i pakhatnak ah cun kan hmuh cang bantukin tabernacle timi tabernacle timi kha pakhatnak ah kan hmuh i cu tabernacle cu a mi Israel mi hna thetse ram i he chet i an vah veih lio ah khan sertu an Pathian biaknak hmun ah kan ti lai cu thlacamnak hmun tonnak hmun ah an rak hmanmi puan biakinn kha a si ti cu kan van hmuh khawhmi a si. I pahnihnak cun a hong ṭhan i a mi Israel mi hna nih a hleicen Jerusalem ah khan cu bantukin an biakmi Pathian tonnak hmunhma le thlacamnak le a biathiang relnak hmun zohnak hmun ah an hmanmi kha cu hmun cu cu inn cu temple tiah an ti ṭhan. I tuzing zongah hin temple kong kha Jerusalem temple kong kha fak deuh in chim ka van duh te dingmi cu a si. I a hong ṭhan i a pathumnak ah cun a zultu hna nih a hleice in zultu hna chan ah Pathian bia an chim phuannak le thlacamnak Pathian thangṭhatnak ah an rak hmanmi cu Synagogue tiah synagogue tiah an ti ṭhan. I cucu Biakam Hlun kan zoh tikah hin cu biafang pathum cu kanmah Laiholh cun biakinn ca rak hmanmi biafang hna an si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan a zultu hna kha bia pakhat a biapi taktakmi chimh a duh hna caah khan an zumhnak kha an heksak hna i an zumhnak kha theih ngaingai a duh. He chatiah bia a ruah hna i hitihin bia a hal hna. Ka zultu pawl mipi nih hin mi zei a si tiah dah an ka ti, an ka hmuh, an ka ruah ti kha a hal hna i a an hmuhning kha cu an hei leh ko i cu sio nannih nih teh zei bantuk in dah nan ka hmuh? Mi zei ka si ti hi nan ka thei maw ti kha a hal hna tikah cun Peter nih khan a leh i cuticun Jesuh nih cun ai thawh i Peter lungpi ti na si lai i nangmah cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai a ti. Nangmah cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai tiah Jesuh nih hin a a rak ti. I hika hmun ah hin Jesuh nih hin biakinn ca i a rak hmanmi biafang pathum kha a hmang ti lo. My church, I will build my church upon the rock ti kha. My church ti a hman tikah hin biafang pathum kha a hmang ti lo. Jesuh nih hin. I ka chim cang bantuk khan hi Jerusalem temple timi temple ah khan van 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 kir ta usih law Google ah khin va hal u law Jerusalem temple a suaitu a designer hi hodah a si tiah va hal law God Pathian a si a ti lai. I David nih cun a biakmi a Pathian cu Bawipa na inn kan sakpiak lai. Na inn sak ka duh hringhran a ti tikah hin Pathian nih hin hnatlakpi dawh a si. A si ko. A sullam cu David siangpahrang pa nih biatak tein ai tim tuah i biakinn sak ding ai inn sak ding kha ai tim. Cun Pathian zong nih khan David sinah hin Ka inn cu a tung pe cu zat, a vang pe cu zat, a san pe cu zat. A dihlak te. A inn chung thilri vialte pek thlu. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai thawh ṭhan i, ka fapa nangmah nih cun ka inn hi na sa hnga lo. Na fapa Solomon tu nih a sak lai. Na fapa hmanh hi nangmah bantukin ka phung le ka lam ka nawlbia hi a zulh hna i a tuah hna i a tlinter hna lo ahcun a sa hnga lo dawkaw a ti. Cu tikah cun Solomon a bawi kum linak, a bawi kum kum 11 nak kum sarih a rauh hnuah Jerusalem temple pi cu a lim. Jerusalem temple pi cu Cathiang kan rel kan theih bantuk in minthang ai dawh tuk i ramkiang kap tiang in zohmi Solomon a satu fimthiamnak khuaruahhar in a ṭha i ai dawhmi temple a si. I cu temple cu zei ruang dah a minthan kan ti si ahcun Pathian nih van le vawlei sertu Pathian nih a salpa Solomon sinah ka temple cu hitin na sak lai a ti kan van relmi ah khan sui thiang in hutmi tung ngan pipi hna le meivannak tung ṭha hna le hun camcinmi sui thiang in hutmi cabuai hna le cu lak lai ah cun khengkuar hme tete le cengceh tete hna hi a serter hna i cu biakinn ahcun Solomon temple ah cun a chiah hna i ai dawh tuk hring. Zei ruangah dah ai dawh kan ti si ahcun temple chung i thilri pawl nain hin an umnak an hmunhma hi an i theih ngaingai. An umnak hi an i ṭhial. An chiahnak hmun ah khan Fek ṭhu cengceh ka si ti um lo. Tung ṭha tung man sui in sui thiang hutmi ka si ti umnak hmun ah khan an um cio tikah hin Solomon Temple hi ai dawh i a min a thannak cu a si ti kha hika hmun cathiang kan zoh tikah hin kan theih khawhmi a si. I Jesuh nih hin Peter sin a rak chim tikah hin a biapi taktakmi cu Khrihfabu kong a si. Hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu ka dirh lai. I will build ka Khrihfabu ka dirh lai. Chati a hman tikah hin Ziam-he biakam hlun i biafang pathum hna kha a hman ti hnga lo ti hi ruah awk cu um ngaingai. I church kan timi cu kan pa le mifim thiamthiam hna le scholars pawl nih chat timi Greek in an hei timi cu ecclesia timi cu ṭhatuk in an kan cawnpiak cang i Cu chat kan timi cu hi a building hna lung in sakmi tlakrawh in e puan in e thing in e sakmi ah khan a si ti lo i church kan timi tu cu phundang tein rak si cang. Jesuh nih cun ka chat ka dirh lai a ti tikah hin ka konglam a kan an chim te lai i ka zultu pawl nih vawleicung khuazaram kip ah ka konglam an chim lai i biaknak phun dang in hmun dang in biaknak dang in mi tampi nih an ka zumh lai an rak ra lai i cun hna hmun kip in biaknak hmun kip in Jesuh Khrih cu ka khamhtu tiah a zumtu hna minung hmun khat te ah a rak i funtommi a ṭhutomi kha church timi cu a si ti kha an kan cawnpiakmi ka si. Cucan cu a sullam church kan timi cu nihin ni caan ah hin hi kan biakinn a ṭha taktakmi hi a rak si lo i nangmah le keimah kha kan rak si ti kha hi church nih hin Jesuh nih a rak chimmi church timi cu a rak si deuh ti kha Kan pastor te an chim zungzalmi kha chim chim ṭhan ka van duhmi si. Cucaah cun Paul nih hin hi ka van relmi Korin kuat khatnak a ngan 12 a ka van relmi chungah khan Paul nih fiang tein a van chim i Pathian nih a Khrihfabu chungah khan mi cu an um nakhnga ding cio ah a chiah hna ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Van tuak hmanh u cucu si cu. Mi kha cu chat chungah cun an um nakhnga ding cio a chiah hna a ti i a chiah hna ti hmanh si lo special in minfang kheh bak in a van chim hna i cu hna cu lamkaltu hna profet hna thlacam hlawhtlingmi hna pastor hna hika hin hi mizaw damter khawhnak a neimi hna chim duhmi cu kha mibu ai funtommi te chungah khan Thiamnak, Pathian nih talent, Pathian nih thlarau thil pek a pekmi hna miphun tampi minung tampi an i cawh tinak si cu. Cucaah cun hi kan zoh tikah hin kan biakmi Pathian hi member ah hin a rak buai lo ti cu a fiang. Jerusalem chat ah khan sui thiang in hunmi tungpipi hna an um lio ah cengceh santlai lo bik zong a rak i tel ve tikah hin a Khrihfabu chungah hin mifim mithiam thiam kan um lio caan ah hin hmeinu hmeipa ngakṭah buangro zong hi kan rak um ve ko lai. Hmeinu hmeipa ngakṭah buangro mifim mithiam mirum hi Pathian caan a buaimi si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan duhpiak bikmi cu kan umnak hngalh hi a si. Kan dirhmun, kan rian te van i hngalh kha a si ti hi hika hmun ah hin fiang tein kan theih khawhmi cu si. Cucaah cun tawnmi zumtu hna A ngaingai ka cathiang kan zoh tikah hin biakam hlun paohpaoh hi a shadow a thlam in a kan cawnpiakmi si i New Testament biakam thar ah hin fulfillment an nei cio. An fulfill cio. Cucun tabernacle, temple, synagogue te hna an fulfillment cu nihin ni caan church timi ah hin a tling ti cu fiang tein hmuh khawh a si. Cucun nihin ni caan ah hin hi a Khrihfabu chung han kan dirhmun cio Bawipa nih a kan chiahnak kan rian cio hi kan i theih a si si ahcun Jerusalem temple pi hi kan hluan kho dakaw. Dawtmi zumtu hna thlarau taksa in kan hluan kho ti hi hika cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Aa donghnak lei ah chim ka van duhmi cu nan van theih ko lai India ram Manipur state ah khan ka ruahhar in ral a tho i khi Manipur state ah khin nelrawn nelrawn kapi a neitu hna hi Meitei miphun an si i Nelrawn tlawmpal te le tlang tlangpang tlang a neitu hi kan unau Kuki miphun an si. An i cuh mi um ram an i cuh ca an i ṭhua an i do an i that an i kap i biakinn kha kai kai pal pal lo ka thei lo 40 in 50 karlak biakinn an hrawh. Pastor hmanh pali panga rukpi an thi. I kan hnulei YouTube in ka hmuhmi cu vaya khaka a khua khua in an i ṭhuat an i kulh tikah khan khua kha an tli tak an zam tak dih i an biakinn nganpi a ṭha tukmi ai dawh tukmi chungah Meitei miphun hruaitu hna an lut i thlalang awng vialte an khuai dih, an ṭhuat dih. Pilpit an hrawh dih. Cabuai ṭhutden an leh dih. Hititi zoh ah hin ngaih a chia ngaingai. A sullam cu an pilpit an cabuai ṭhutden hna nih an cuhlan an umnak hmun ah khan an um ti lo. An i le thal dih. Cu bantuk in dawtmi zumtu hna kan Khrihfabu ah hin nihin ni Laimi kan biakinn ah hin kan biakmi Pathian nih a kan chiahnak hmunhma te kan theih lo ah hin cun Sub committee hme te chung i member hna si i biafang ngan pipi le biafang liam pipi hna kan hman sual i pastor te le Khrihfa upa hna kalṭi dingmi kan kalṭi khawh lo ahcun Bawipa nih a kan chiahnak hmunhma hi kan i theih lo a si hnga i Manipur ram i Kuki biakinn ko khi kan lo hnga dawkaw ti khi chim ka van duhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Bawipa nih hi a biakinn thiang chung a Khrihfabu chungah hin a kan chiahnak kan hmunhma te, kan dirhmun te, kan rian te hi kan i theih maw? Na umnak hmun nai theih maw timi hi tuzing caan ah hin tawi tein chim ka duhmi a si. Kan biakmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak tampi ka nei.